Бүгүнгөтен адаптивный спорт республикадагы 12 спартакиадада сагаланды. Сүрбебир улустан 632 кеге кыттар. Назологияннан арақсан уапсая 15 көрінгі спортсменнер илин келін түсі өктері. Күректейіне беге корреспондемыт Нюргуяна Игорова сыддатар. Остол тенге онна айыр хоккей элементтері қолбаған көрбеттерге шоудауын ден көрін 6 ұнысыларға Канадаға өтейбіт. Европаға, Азияға, Африкаға, Америкаға сайдыбыт спорт көріңе бүкендеке сақасыргереме 10 үр болдылар. Күрақтегені Москваттан Россия командатын старшы тренера Татьяна Зимискене сүджуялады. Спартакиадаға бұйыл саңа көрінгінен шоудауын кейді. Манна 13 ұлыстан 19 күттачы бар. Опсая 2 рауну 7 минуте 10 үллар. 11 очконы бастықыл бұткей көйлақ тақсар мәчігі түрдіққа, стол кенін дарыдыққа бір бал ұтарса ачыға білдір. Лузаға келдір бет екелей балды сұрынар. Мен бала школатта несі, ече голбол дендері, лыжда, лыжа көтлі ғатшы, голбол, шоудан бұл недавна аңян ағалан бардым. Өсі бір саңа көрінгі бұтшаға кәләскенін сылджар Джон Кыттар Дәліне Востока онына Сибирге 2 тұғыншаттан тақса кейі оң үрі білдір. Бияғы секцияға сүрбетчоғы сылджар Василий Борисов ұғы кілінгі регионға бұлырын көйін тұрар. Бұ көрін Джон интерейін тардан әрер спартакиадаға Кыттар бағала қалбаға да оны тұғылыр. Жейін білімденді Спартакиада 5 нозологиянын рақсар істебет кітачылар бүгін бильярдка, онна армылесіңі, алта яғынға бастыңы бұхар ұстылар. Оны сұлттан жарықтан абын арымнан, онны күрік үйісместі болады жүрін. Окунан ба бәйім сәмәстеятіне жарықтан арадым. Бастабық бұттан өрібім, дәуіген ақын тұрабын, ирағы бәкке де тұрабы қолы бұра. Опсы ерлақтар бүгін добат ойнатылар. Добатшыттар бары да тәң байлақтар, оның кем көйігі жұлырда құрдық білімне ақ чемпион атын сүгіға. Оның хетті қамандаттан бесі хер кейіп біттен кейден бұлан ақпын, дейімін. Әнді добатынан қанты ойнығы? Добатынан хентоғы ұнысылар аңаларыттан ойнығы. Бұ көріңдерді Нұраты Сарсыны үйін чепчекетлейтіға күттәтшілара старт қатақ сұйықтыра. Спартакиада бәсейін сүрбе 9 күнігер түміктені. Нүргені Егорова, Александр Жуков, Саха телевидениеті, Джокускай.